Buenas noches. Bueno, yo me siento muy honrado de estar en esta mesa presentando el libro de Carlos y conjuntamente con el profesor Gurucúa. Pero creo que lo importante es empezar escuchando al poeta. Por eso le voy a pedir a Carlos que diga algunos poemas antes de empezar nosotros a hablar. Rumorean desahogo las tinajas, vacían el beber donde los ojos palpan oscuridad, hilvana derivas la sed que empuja, desde el fondo hiere la quilla un latido de mar, la bruma de su fuente abreva en oquedad, apura alcoholes sin estivar su colmo. Se agita este bajel y pasás entre sus velas dando de voz. La embriaguez de tu lluvia es hambre en la desmesura, copa de abismo en la sedición de la fatiga. Sudan remos la raíz de esta luz. Raudales de una extensión sonora, esclusa abierta al sudor de ausencias, y declina humedad esa carne donde abdica el gozo del alba. Dimiten alas, vientos, perfumes. Al cesar el paso que huye, restan arenas, perplejo sigilo del rigor. ¿Y quién abrigará el alféizar de tu mirar? Brisa de estas manos que entregan su despojo. Asilo de lloviznas, el plumaje precoz porfía la inmensidad y el ahora fugaz muerde tu hueso tierno. Madres de sí, los hierros barren su soledad bajo infinitos rostros de sombra. Abrigan huellas sobre sendas que no son. Recio, el viento sostiene horizontes y graba abismos de eternidad. Los pájaros arrullan augurios de otra voz, celebran la incerteza de vivir. Rugosa luz que prescinde noche en los sueños de la promesa. Si el gesto se arropa entre la humedad estéril, bajo braseros que respiran por saltar el cerco abrumado de sí, ¿qué ofrecerás a cambio de soledad? Una ceguera de mar entrelaza nudos de ausencia y en sus tinieblas de luz o en el tacto de sus estrellas no ha de darse sin más la brisa que sosiega. Son naufragios este abandono al cansancio de la certeza. Barruntan voces sin umbral hasta agotar el crisol de la mentira. El ave interroga quicios a la deriva. No hay descanso para el vuelo que retorna hasta su propio vacío. Nadie agobia un despoblado hecho de tumultos. Se solapan los espejos. La mirada se hunde en el hueco de sus ojos, repetido sin mengua en un engaño de abismos. Sin orillas, un tropel de signos acucia la tempestad, donde ahora otra soledad abriga silencios. Aún el piloto más experto se acoda a la sombra. Sabe que el aliento de la noche lleva rumores donde crece la audacia del anhelo. Si la oscuridad teje golpes de crueldad, vestido de lino, sin el ahogo de lazos ajenos, sobre la cubierta de su destrío, prefiere un abandono encrespado de olas a la evidencia de la tierra firme. Intuye que ha sido prometido a la luz, pero no hay moneda de cambio
en la acritud de ese naufragio. Y la memoria que nutre es un susurro de otoño que cae de rama en rama hasta el sabor de los ojos que lo sueñan labrado en la distancia. De vos se solapan los umbrales, extiende el tiempo las estancias de este viaje y desbrava el deseo en el quiebro azuzado de los retazos que soy. La voz cabalga su gesto en ciernes, es migaja desde el gozo herido. Quizá la verdad sea fulgor tan solo en el árbol sin ojos, sin hojas que el otoño embellece. Has de luchar contra rivales expertos, desnudo en tu desnudez. Busco el cancel de tus puertas, mas los cerrojos sancionan sus aceros. Sombras de dioses idos nos cobijan y exiguo el barrunto de susurros enciende brasas. Por fuera de este afuera, las arenas maduran destinos de nada. Lleva tus hojas el viento y no hay riendas para jaca ajena. El coraje de vivir se nutre de todas sus derrotas. Entre ruedas de mano trasuntan copas el amargo sudor. Desengaño que nutre desamparos al abrigo de sí. Velos abruman luz, retienen transparencia en simulacros de hondura, confusos ardores de una carne sin piel. En la víspera de todas las cosas, vuelve a nosotros, sobre su barca pequeña, un sol rendido en tu belleza. No escuchen labios el murmurar ajeno. Tu penumbra es luz. Estrena cielos que no se ven. Aún bajo golpes que hartan zozobras, no han cedido resplandor tus ojos. Entre leños, donde gasta humedad el tiempo, hay brasas que saben su vestigio. Algún dios ha cedido al amparo de tus noches. Consagró su soledad al candil de sus adentros, fragor de tu cuerpo desnudo. Crece la audacia de quien desea en ahíncos. El corazón empuja alientos, decir es de vos, desde vos. No desprecies los signos que no son favorables. Quizá tan solo el desconcierto es amparo profundo. La espera no anuda otra evidencia que atisbos de incertidumbre. Nada puede aventajar el resguardo de las horas, ni contener el instante en su destello inaudito, forzar la sorpresa donde renace tiempo. En pleno día, otra noche irrumpió su colmo hecho en sabores diáfanos. ¿Qué hay de seguro? Desde raíces donde somos barbecho en viento. El pabilo agita su gozo entre abrazos de brisa o perfumes ajenos. Da luz, un encomio de encuentros mientras gasta su suelo en la incerteza del ascenso. No hay tierra firme donde sellarle compases al destino. Mas no es ceguera, ni un imbricado sendero en absurda agonía o la tortuosa seguridad del laberinto. Trama una espera que invoca presencias, aguza filos de horizonte, augurios de nada en mar abierto, una deriva que acoge vientos. Los rumores de una brizna herida confiesan a tu lado el gozo frágil de vivir. ¿Qué anhelo se enforja, labra el corazón insensato? Templa de callares,
escoria que preña la vehemencia de la piel. ¿A qué raíz se ciñe el tiempo? Es eternidad hambre en la gesta de sí misma. Da de sus miserias viandas de luz para que sean avidez. Tu estar ahora es un sigilo incierto. ¿Cabalgás un vendaval o te asomás en las penurias de la brisa? ¿Quién te sabrá en la indulgencia de esa timidez? Las alas de tu arribo acompañan la astucia de pájaros audaces. ¿Ya hostigás de siempre el aquí? Albures disimulan conjeturas a la desazón y no hay labios que pronuncien invocarte. ¿Quién profesa la inocencia de las cosas y su sombra? Son ausencias que socavan el solar de tus ardides y venís a alborotar del amor sus verbos. Se urden tramas entre las mañas del penar. Nuevamente la sangre alega insanía, reclama de tu estancia un librar estos desvelos de inclemencia, ese cumplir del corazón sus empeños. Alimaña de esta alianza por zanjar bregas al guerrear, tajo que anuda orillas en la oquedad de su garganta. No hay en la obra poética de Carlos Rusta, salvo en algunos rasgos esporádicos, ni en sus libros anteriores, ni en este que hoy celebramos, ensoñación. O sea, el yo lírico lanzado hacia su convivencia con la belleza. Hay denuedo, hay tensión, y ese detonador conceptual de la imagen que Brisna Perdida expande, libro austero de flagelaciones emotivas. El morbo metafísico es ajeno al frondoso desplazamiento de su mirada en los lindes del paisaje, allí donde confluyen los confines de su pensamiento, que tampoco sucumbe a las tentaciones de la abstracción desmaterializando las contiendas del cuerpo. La ganga de lo indecible, tan proclive en cierta poesía autoproclamada intelectual, no inmoviliza al animal lingüístico que arrasa en los versos de Brisna Perdida. Carlos Rusta no explica, simplemente dice, deja que el acontecer de las palabras tienda la trama, la espesura belicosa de significaciones entreveradas en el perpetuo combate por la posesión del sentido, de algún sentido. Tampoco acude al pisapapeles del silencio, ese almácigo anodino de la determinación inefable. No hay parodia ni goce promiscuo en la transgresión consoladora del discurso ante la evidencia que ofrecen las fracturas del vivir. Brisna Perdida no se propone como alternativa ante el voraz mandato del orden, es simplemente la entonación subversiva del tumulto espiritual que se sabe prisionero. Su caer vencido no da tregua, cae, pero nunca deja de caer, encaramado en el incesante pavilar de su osadía. Significante que utiliza el autor y que remite, por extensión fónica, a Odisea, que en el poema homérico alude a los trabajos y penalidades que debe enfrentar el héroe, el astuto Ulises, obligado en cierta circunstancia a autodenominarse nadie para salvar su vida. Rusta se queda aquí, en este nadie que somos, en perpetuo conflicto
entre las imágenes que dilucida su voluntad y el castigo que soporta por negarse al vacío de la resignación. Dice Ruta, no hay descanso para el vuelo que retorna hasta su propio vacío. El escenario es la vastedad del tiempo, la historia, su protagonista, la razón, en su doble papel de mascarón subyugado por el fragor de sus fantasías y el formato visible de sus aprontes. Por un lado, la razón no puede abstenerse de obrar en osadía. A su lado, en unimembre ficción, la astucia conduce las mediaciones necesarias para la ejecución de los hechos. La lucha se entabla en el interior mismo del organismo regulador del trabajo humano. Tanto la osadía como la astucia actúan como determinaciones inefables, concurrentes de un destino signado por el sinsabor del esencial inminente. ¿Hay Dios? ¿Hay dioses entrometidos en nuestra fugacidad temeraria? El poema, cauteloso ante su propia desmesura, recurre a la autoridad trascendente. Necesita reposar unos momentos en la antigua carrocería del sub o sobre mundo griego. «Cuán fácil los dioses roban», escribe, «sensatez al hombre, dan por jarabe la miseria, le olvidan el sudor de su empeño, los peligros del silencio, la fractura del vivir». Pero los dioses, en la poética de Carlos Ruta, ya no son los alegres, los enfurecidos, los caprichosos portadores del semen gigantesco de la eternidad. Han caído, no condescendido, en el antro neutral de los recursos retóricos. En la lucha de la razón consigo misma que propone el texto, los dioses han perdido su todopoderosa lejanía y también su caprichosa misericordia. Son, entre otras, apenas metáforas de la historia, ecos de la duración que confecciona la actividad individual en acontecimiento colectivo, cuya autonomía ejerce su melancólico poder amenazante de deidad subalterna sobre, escribe Ruta, el quiebro azuzado de los trozos que soy. Alejado de la persuasión pedagógica, más ajeno aún a las invocaciones proféticas, Carlos Ruta no se permite el desmayo lírico ni los arrogantes destellos del alma bella. Sus versos, lacerados por el jadeo de la imagen conceptual, son naufragios que estallan en el cansado mar de la certeza, allí donde, escribe el poeta, la sed empuja, donde es hambre la desmesura, copa de abismo en la sedición de la fatiga. Así el subversivo habla, escribe, no dejará de hacerlo, y su aliento se posará en la orfandad de la pobreza para hacer de otro fulgor la transparencia del arrojo. Son palabras del poeta. La civilización que nos muestra el poder dominante no nos incluye tampoco, no nos incluye y tampoco fue de nuestros antepasados en el pobrerío de la especie. Incluso poco le servimos ya como peones de brega en la consolidación de sus columnas. Se trata entonces, a partir de los vencidos cuya voz Carlos Ruta rescata, de iniciar otro camino, el de la herrumbre frondosa del cuerpo dañado por la intemperie normativa, el de la subjetividad desacuartelada de los límites patronales. Se trata, en fin, de fundar otra apoteosis. La pasión, dolorosa pero indominable, fracturada pero tensa de epifanías rumbeadas por el escozor alucinado del pobre perro que soy,
último verso de Brizna Perdida. Se trata, en fin, de fundar una nueva apoteosis, la pasión redentora, subversiva de la desesperanza. Muchas gracias. El viento y los afanes estrenan la piel de humedades antiguas. Despierta del sueño el pájaro a su voz. Se asoma a la aurora que muere. Los rumores de la noche velaron secretos al amor, vacíos que gimen, ardores de horizonte que descubren un lecho inmaduro. Se ha tejido un retazo de tela y aún resta labor a las horas, trenzar hilos a la tierra,
sujetarse a los indicios susurrantes de la luz, esa garganta rastrera. Asoma colores una flor diminuta por entre la osadía de su pudor y sostiene en los astros sus cuerdas ignotas. Miran al fondo de la calle que abre el corazón incierto. Ojos de noche que retienen un flujo disperso en migajas deshechas. En la mirada que se deja, sin saberes concertados, urde caminos la luna menguante, hasta la oscura oquedad que teje el danzar de los abrazos. Memoria que alivia sombras el estío, confunde los vientos el azogue de estar. Los estragos prescriben desvelos. El enemigo acecha en melodías sin aliento. Sigue su pendiente la traza ajena y peligra el filo de agua que te sostiene. Ese corazón abrumado no atina al camino que es. Por claridades se estanca la transparencia. Cava pozos del anhelo en el barro de la noche. Su rostro se refleja en silencios bruñidos de escarmiento bajo la ingrávida noria de las horas. Las arenas de la derrota mueven su destino, transmutan los espasmos de solidez, pero a veces encienden soles de noche en las grietas de la pena, en los hilos del desencanto. Hay susurros, aromas, resabios que giran en carruseles vacíos como desaliento pausado, acunando el sopor de los corajes, la osadía de la esperanza. El sabio talante de aguardar al acecho la distracción del tiempo, instante precario en que saltar sobre sí. Quizá todo será, pero en el duelo que esgrime en su estoque los vacíos, abrigarás resistir el abismo de los pasos sin fondo, hilar de presencias el estar de las cosas, titubeos que retienen el crepúsculo, y llegar a esa soledad, morada esquiva de susurros, de tus saberes recoger las aguas dispersas, amasar las migajas del aliento, alzar esa luz breve, saborear el cortejo de los sucesos en cada rincón y aprender el ritmo que regla las cosas de los hombres, en el sitio preciso, bajo caricias de lluvias, en los sudores del amor. Turbio, el cielo augura desabrigos que empujan espaldas a la nao. Furia de granizo, como estruendo en el fulgor de la luz, y cruza ignorancias. Arguyen los vientos sabores por venir. Entre orillas, el fuego aguarda el calor humano. A distancia se oye el ruido de la sal, donde llueve sazón en la carne fresca. Los alcoholes inquietos, provocados de labios que buscan ir hasta el quiebre donde palpitan los anhelos. La marcha deambula signos en el caudal de la deriva. No entrega el alma a la oscura medida que cree saber el linde difuso de los días y sus cosas. Cuán fácil los dioses roban sensatez al hombre, dan por jarabe la miseria, le olvidan el sudor de su empeño, los peligros del silencio, la fractura de vivir. Una soga atada al cuello de las penas, deslizan los amores en ausencia.
y vuelan pájaros, dejan este suelo breve, huyen al ladrido de perros que jalan sueños. Que no te ahogue el peso del adiós. Ya no es sabio trenzar la humedad de los perfumes. Frágil toda posesión. Agita inquietudes, en zozobras el recinto de tus saberes. Atrio del corazón en un enjambre de treguas. Aún restan gajos en la sutura de esta noche. Se intiman en tejidos los sucesos, pero ni el fango gris de la espera ahoga el deseo insensato. Ese pulso proclive a ser escuchado, un anhelo absorto en la estancia vacía. Anidan tus ojos bajo un escorzo más cruel que exilio. Saber de paladar que no bastan amigos ni compañeros en esta deriva. Cruzan los pasos de soledad la estrechez del filo que tregua el abismo. Aún restan gajos en la sutura de esta noche. Y sueño el viento, fragancia que ahueca la embriaguez de los oídos. Hiere de ecos mi voz, la inmensidad del aquí en el estar de las cosas. Jala presencias al augurio de callar. Rasga la corteza de los murmullos en busca de otro pulso, el mismo aliento, como latir irreverente en el espejo más íntimo. La que fuerza brumas, la que ha bebido en la raíz de los siglos, la que engendra inocencia tras su forja, espesura de ausencias, silencio que el pájaro delata en su canto, las tinieblas que el sol denuncia, un frío profundo que discurre entre la brisa tibia, el otoño que anida brotes hasta la tarde invernal. Todo inscribe lo que aún resta en su no estar. Escarceo de fugas demarcan los territorios de ser y gastan los días el filo de la insidia, de la pesada indiferencia. Se desvanecen las pasiones que devoran entrañas, puede incluso que traigan olvidos, pero crece el vigor de las alas. Una brida que irrumpe en el cauce de los anhelos. Canta su silencio al hurgar de bríos a la índole que cingla la cuerda más honda. Estamos solos y el empeño arduo busca un oído propicio tras las cosas. Sombra que dispense a esta arena que fluye una luz de raíz. Con ausencias tantea coyundas de fondo que hacen pender la ciega inquietud, abismo anegado en claridad. Decía que también debo expresar mi agradecimiento y podría decir mi contento, porque quizá alegría no sea una palabra que pueda entrar esta noche, pero sí mi contento de estar aquí con el poeta cuya obra celebramos y con otro poeta como Luis Tedesco, que ha hecho este bellísimo comentario. Claro, un poeta hablando de otro poeta, la Minerva que me inspira es de trazo más grueso. Un poco mi enfoque va a ser el de un historiador. En ese sentido, por suerte, he tenido alguna familiaridad con la obra de Carlos Ruta desde 2005, que fue el año en que pude leer su primer texto de poemas,
después de la primera colección de poemas, que fue Llueve y Distancia. Luego, se puede decir que más bien incursioné en su escritura filosófica, en sus textos sobre Eckhart, una serie de ensayos no muy largos que él escribe entre el 2006 y el 2008, donde explora el tema del nacimiento divino en el alma del hombre, no tal como Eckhart lo había planteado y explorado, y la articulación de esta relación entre el nacimiento divino y la experiencia de la libertad. Esta indagación sobre Eckhart, por supuesto que alcanza, digamos, su mayor hondura en la tesis de 2011, que es sobre el tiempo y significado en la obra del maestro Eckhart, donde allí lo que se aprecia es, básicamente el tema que despliega Carlos Ruta, es el de la creación permanente de sentido que exige Eckhart al alma filosófica. Pero eso entra en el trabajo de Ruta en un contrapunto con lo que se podría llamar la dificultad o casi la imposibilidad de la experiencia, de una experiencia vital, genuina, en el mundo contemporáneo. Algo de eso hay en este poemario también. Esa imposibilidad de una experiencia vital auténtica, podríamos decir, que estaría dada por dos factores en este texto sobre Eckhart, ¿no? Es por la insignificancia de la existencia actual y lo que podríamos llamar el estallido de la memoria. Esta tesis ya abre el camino, o se inserta con ese dolor irrefrenable que aparecía ya en Trasiegos, que es un poemario un año anterior a la terminación de la tesis, pero debemos pensar que es contemporáneo en su despliegue, ¿no? Y sí, por supuesto, culmina en esto que podríamos llamar el pesimismo de Brizna perdida. Pero la gran pregunta es acerca de la naturaleza y el grado de este pesimismo. Luis Tedesco acaba de hablar de una fantasía de la desesperanza. Eso me hace pensar que no estaría tan errada esta lectura que voy a hacer. Jesús Moreno Sanz, también, en el estudio que precede el poemario y que creo que debe ser leído a posteriori siempre, habla de vitriólicos jambos y señala, como acaba de señalar también Luis, la importancia o la centralidad del símbolo del perro, que es el personaje del último poema, el número 42. Ese perro, pobre perro que soy, que es el último verso de toda esta colección de poemas. Y me hizo pensar, por supuesto, en el perro que se hunde en la arena de las pinturas negras de Goya, porque esa podría ser perfectamente un contrapunto visual de ese último poema. Ahora, para un lector lego, en el sentido de que es la creación poética le está vedada, lo que llama inmediatamente la atención es el valor de las metáforas, lo que podríamos llamar el ultraísmo de las metáforas, porque hay aquí una exploración constante, una experiencia constante con la metáfora. Metáfora que llega y cultiva el oxímoron, es algo que también después vi que destacaba Moreno Sanz, y yo me animaría a agregar aquí, que me ha sorprendido, el uso de arcaísmos. Es un atractivo fantástico, ¿no? de estos versos, encontrarse con palabras
que suenan antiguas y cuyo significado uno no conoce y hay que indagar y no está claro en algunos casos porque son arcaísmos complejos. Por ejemplo, cuando dice cada sol asura el corazón de pasmo ineludible. Asurar. ¿Qué quiere decir asurar? Bueno, quiere decir abrazar, pero abrazar con eso. Entonces, estas son palabras cuyo significado yo ignoraba hasta topármelas en el texto. Cuando dice, allí la impiedad es partesana insensata. La partesana es un arma a modo de alabarla. Es bella. La partesana insensata. No hay cadenas donde madura un jacal de sueños. Jacal es una palabra muy antigua y quiere decir choza. Y hay una que confieso que todavía no he dilucidado, por eso después te la voy a preguntar, que dice, si la oscuridad teje, que lo has leído hoy, si la oscuridad teje golpes de crueldad sobre la cubierta de su destrío. La palabra de estrío es un enigma. Entonces, yo diría que estos son ejemplos que estoy dando de lo que podríamos llamar un cierto embrujo de las palabras, que eso tiene que estar en toda poesía más genuina, y acá está, y cierta oscuridad del sentido. Ahora, esta combinación de embrujo de palabras y oscuridad del sentido puede querer decir dos cosas, y yo creo que quiere decir ambas cosas aquí. La primera, es ser expresión del trabajo arduo del poeta para decir su secreto, para hacerse escuchar y comprender. Y en este sentido creo que hay una huella. Quizás esto se oponga a algo que acaba de decir Luis, hay una huella de cierto lirismo tradicional. Pero esta cuestión de decir el secreto, que entronca a esta poesía con la poesía de Petrarca, ¿no? Personaje que casualmente Carlos está estudiando desde un punto de vista filosófico en los últimos 3 años. El segundo propósito de esta combinación de oscuridad de sentido y embrujo de las palabras puede aludir a la imposibilidad de decir y representar lo que acontece. Por su propia opacidad o, que creo que este es el caso, por el horror que encierra, despliega y reitera. Con una pertinacia que yo creo que solo Baudelaire se esperaba. Y que ahora reconocemos y de la que tenemos que dar testimonio, y eso es lo que procura hacer esta poesía. Ahora, como quiera que sea, si acogemos esta experiencia de lenguaje que implica la poesía de Ruta, con el tesón y la astucia cognitiva que merece su belleza verbal, aparecen varias constantes muy claras. Pero respecto a la belleza verbal, yo quería leer quizás que es el poema más breve, pero intensamente bello. En un sentido tradicional, Luis, me voy a permitir decirlo. Es el poema número 27, que es un poema hasta cierto punto cósmico. Dice, ¿qué ven tus ojos? El universo extiende, terco y avaro su apariencia. Se calla la luz, escorzo fugaz, arraigo confuso que presume el perfil preciso de la lluvia. Lo pasaste por alto, ¿eh? Por eso puedo leer. Ahora, ¿cuáles son entonces esas constantes? Primero, ya esto ustedes, de haber escuchado lo que ha recitado de Carlos, puede parecer muy claro. El aire está siempre lleno de sonidos. El sonido es una presencia constante. Leo las palabras con las que Carlos alude al sonido. Murmullos, rumores, cantares, arrullos, susurros, ecos, alborotos, disonancias, gemidos y combinaciones más audaces todavía, melodías quietas, cuando no, como ha leído hoy, raudales de una extensión sonora.
En todo caso, son siempre sonidos asociados con colores que tienen que ver con el otoño. El otoño es tan... Si hay un paisaje con que uno puede asociar esta poesía, es el otoño, que también se hace presente en esa reiteración de la lluvia que está siempre allí. Ese sería uno. Entonces, este aire pleno de sonoridad, que es permanente. Lo otro es un tú ubicuo, un tú casi uberiano. Entonces uno se pregunta, ¿qué es, quién es este tú? El lector, Dios. Pero yo creo que el que da acá en la tecla ha sido Tedesco, cuando realza, citando un verso, es quien ha soportado la humillante pobreza. Creo que ese es el tú, ¿no?, al que apela este discurso poético. Es un tú que se desvanece y se reconstruye sin pausa. El interlocutor que se escapa y aparece en el diálogo íntimo del alma con un tú que es inmanente y trascendente al mismo tiempo. Y acá, por supuesto, reaparece el parentesco de Ruta con Eckhart, por supuesto. Y aquí despunta algo que ya ha señalado también Luis, que es el problema de los dioses. ¿Qué faceta presenta este problema? Que ya estaba presente, muy presente, en Llueve y Distancia, donde allí era búsqueda, búsqueda. Aquí me da la sensación de que la búsqueda ha terminado, porque lo que se verifica es un derrumbe. Los dioses de Ruta son casi los dioses de Feuerbach. Es el poema 24, por ejemplo, donde aparece algo inesperado, por lo menos para mí, habiendo conocido lo anterior, y quizá por una suerte de podríamos decir hasta de prejuicio, que parte de haber transitado por esa producción de Carlos acerca de Eckhart, ¿no? El prejuicio de que finalmente estos dioses, lo divino en general, aparece aquí vinculado con la mentira, con la crueldad. Llega hasta ese punto. Y creo que lo que finalmente se recorre es el mismo desengaño de lo que podríamos llamar los humanistas ateos del siglo XIX, pero con una salvedad. No está acá, y ahora voy a tratar de explicar por qué creo que no está, la reconstrucción humanista que hicieron los ateos del XIX. Quizá esta podría ser una prueba enésima de esta crisis terminal del humanismo, señalada desde Heidegger hasta Foucault. Pero claro, la cuestión del desengaño frente a lo divino, aquí se articula con algo profundamente humano, que es la apelación a la valentía, a veces por la negativa, señalando la cobardía, cuando dice el sopor de los corajes, lenguaje vano que no hunde su arrojo en la osadía, o el esconder cobardías. Y esto está asociado siempre a esta experiencia terminal de lo divino. Esta sería entonces la segunda constante, la del tú, que finalmente es este quien ha soportado la humillante pobreza, ¿no? Que a veces podría ser esta apelación a lo divino, pero creo que se desvanece por fin. El otro rasgo es el que señalaba de la lluvia y el mar. El mar está siempre allí. Nosotros, si el otoño es un paisaje, el mar es el que prevalece. Que también despunta con las naos, los bajeles, los naufragios, como sinónimos del todo. Por eso podríamos a priori pensar en este mar como expresión de ese sentimiento oceánico de Roland, del que partió Freud en su examen del malestar de la cultura. Podría ser también
también creo yo la vida infinita del mar, una vida oculta pero que está allí, de la que habló Góngora. Hay momentos muy gongorinos en esta poesía. Cuando Góngora decía, la erudición engaña, no es sordo el mar. Creo que aquí está claro esto, de que no es sordo el mar. Y, por supuesto, es central, absolutamente central, para darle el título al libro. Porque es este mar inconmensurable que se paragona con la dimensión pequeña de la brizna perdida. Y este es un paragone pascaliano, por supuesto. Es lo que está en el poema, que despliega el poema 35. Que es interesante este poema 35, donde aparece este yo poético finalmente identificado con la brizna perdida, y que es tanto el yo como el tú, ese tú de quien ha experimentado la humillación de la pobreza. Y que es un poema, este el 35, que empieza con una referencia profundamente disolvente, ¿no?, al humanismo, cuando dice, quiso ser todas las cosas. Que ese es un poco, podríamos decir, el desideratum del humanismo tradicional, clásico. Ahora, el abordaje de una poesía tan compleja hace necesario para un historiador, decía un lego poético, hace necesario intentar el recurso de las constelaciones, de colocar a Ruta en constelaciones de otros poetas. Por supuesto, la primera que se nos aparece es la de Paul Celan, ¿no? Paul Celan está allí. O Juan Gelman, Góngora, como ya señalé, y una que aparece, es interesante porque esta me vino también de inmediato, se me hizo presente, y veo que hay un comentario viejo que realzaba también este paréntesis, que es con Wolfgang Borchert, poeta alemán muerto en 1947, y que es llamado el poeta de la posguerra, ¿no? Y hoy se me aparece con muchísima fuerza. Y eso es lo interesante también de una lectura de poesías por parte de un historiador, es que uno va a esos textos de las constelaciones que construye o descubre, no sé muy bien. Y entonces ahí volviendo a Borger, se me cruza un texto que me parece que va en el mismo sentido de lo que ha dicho Luis, ¿no?, cuando se ha referido a la fantasía de la desesperanza, es eso que ha dicho, ¿verdad? Que es un texto de Borger que se llama La generación sin despedida. Es un texto extraordinario, bastante largo, pero voy a hacer algunas alusiones, algunas síntesis de este texto, de la generación sin despedida, porque yo creo que a esta generación pertenece el yo poético que está hablando hoy. Por eso Borges pensaba que la suya era una generación sin vínculo, sin profundidad. Para él, la profundidad de su generación era el abismo, por eso no tenía profundidad. El sol de esa generación era débil y crueles sus amores. Podrían ir en paralelo, ¿eh?, con poemas de Brizna Perdida. Esto es una parte de Generación sin Despedida que leo. Y los vientos del mundo que convirtieron nuestros pies y corazones en vagabundos por sus calles ardientes de calor y nevadas hasta la altura de un hombre, hicieron de nosotros una generación sin despedida. Porque no podemos vivir ninguna despedida. No nos está permitido, pues una despedida interminable domina a nuestros corazones vagabundos y a nuestros pies errantes. Ahora, lo interesante es que
Borges, después de desplegar toda esta cuestión de por qué no, es imposible la despedida para su generación, y yo diría, ahora voy a tratar de esclarecer la nuestra, dice que afortunadamente, aquí estaría, ¿no?, la salida de la cuestión, la suya es una generación de llegada. Dice, tal vez seamos una generación de llegada plena a una nueva estrella, bajo un nuevo sol, a un nuevo corazón. Tal vez seamos una llegada plena a una nueva risa, a un nuevo Dios. Por ahora, somos una generación sin despedida, pero sabemos que toda llegada nos pertenece. Yo creo que la empatía con esta emoción poética de Brisna perdida, que es el poemario quizá de una generación sin despedida, como la de Borges, y que tiene que ver con el haber transitado, sobrevivido en una era de masacres, y que no es el caso de esta generación de aquí. Los más viejos de esa generación tienen mi edad y los más jóvenes tienen la edad de Carlos Ruta. Por eso creo que ahora tenemos la obligación de esperar y la expectativa de esperar un nuevo libro que vuelque ese temple de la ausencia, de la despedida, hacia la posibilidad de la llegada a un mundo, al menos sin tanto dolor, para las generaciones que nos van a seguir. Así que creo que nos ha situado en esa encrucijada y por eso estoy infinitamente agradecido. Quiero agradecerles a todos ustedes la amistad, la generosidad por estar aquí, a mi familia, a mi madre que está aquí, y quiero también saludar a mi padre, que hace años que no está con nosotros, pero que de él aprendí la escritura y la lectura, también el poeta. Y agradecer a Luis y a Gastón la inmensa generosidad de haber leído y comentado este intento de decir algo. Quiso ser todas las cosas, sobre un mar acodado en desemejanzas, respira el sabor opaco de la tierra. El cuerpo del mundo le sabe desnudo, allí donde un sueño dilata los ojos más allá del tiempo y migra su apariencia en carne veraz. Los perros del aire son tus maestros de vida. Arrastran en el olfato temerario la llama que alimenta. Un artesano del mundo, ese obrero del fuego, cava en los vacíos grietas de luz. El sonido de los pájaros como aullido precoz. Entonces, la palma del viento le moja la lengua dispersa. Rema en el silencio espeso de los dioses y alimenta con trozos de abismo y cose las palabras al sudor. Ese cuerpo que entibia voces, ofrenda de un abrazo frágil. En el espejo de Dios te has retirado hacia vos mismo y es sombra el rostro del mundo. Ahora palpás los cristales de un hogar incierto, mirás al desabrigo la transparencia. Más allá queda un rumor de garzas que otea horizontes en vuelos que retornan. El cielo dibuja la estrella que nace, ojo de luz que presiente la noche, y aún te cobija el anhelo audaz. Esa hondura mutilada funda la sensatez de los sueños. Disgregan ambiciones las bestias del olvido y la voz del fuego persuade a esta brisna perdida. Ella hospeda la humedad en alas de paja
deambula las raciones del aire, desciende hasta el curso de la luna y tras su lluvia tenue se empapa en todas las cosas. Al filo de la vejez, una cólera irredenta ahoga rumores que vendrán. Desafiaste el cerrojo de los vestigios. Es impericia la palabra, obcecado afán por labrar el viento con silencios de agua fresca. Las arpías sobrevuelan viandas de tu cosecha. Un rocío de náuseas entre el sabor de los días con que pagas la desmesura. En los pliegues del vaticinio anidan bestias que cosen de futuros la luz y su sombra. Arrugan el presente con quiebros de verdad en la masa crujiente del errar humano. Entregaste a los hombres el mañana de tu luz. Abriste el cancel de una palabra que no era tuya ni humana. El amor le pierde secretos a la osadía, pero los dioses no perdonan errores al destino ni dejan de morder su carne propia. Encienden incluso ardores abrumados para acercar de atajos el castigo insensato. Inútil la vejez sin brasas de gloria, abrigos de paz en los nidos de tu brisa íntima. Sabes de la herida que alienta la memoria donde cuecen caldos las alas del arrojo. Bebes el infortunio en la entereza del gozo. Sobra la mirada ajena, el aplauso oscuro. Solo restan los susurros del aire al escribir el aroma de ser. La memoria del sol esclarece noches. Jadeos de un mastín sediento alertan el oído mezquino y tantea muros de opacidad. Sigue el deambular de su rastro ambiguo, va y viene por la arena incalculable. En la mitad del frío cultivas un árbol desnudo. Esa figura acuna vestigios de rocío en la penumbra, enciende su cabellera con el sol que nace, escuálida sombra que acompaña el día. Una espera anudada en raíces, alientan el ardor improbable entre escarchas que olvidan el paso de las horas. ¿Cómo sostener los esfuerzos de esta brasa ahogada en cenizas? Azota el viento de las sombras. Las manos silban en fábulas el andar trashumante más allá de la corteza tenaz de la apariencia. Trenzan aromas en la agonía del fuego que celebran los bordes del aliento. Ir más allá del surco imposible, rastrear los presidios de la lucha, un olfato estragado aún presiente los resabios del banquete. Este murmullo trastabilla su impericia. Sigue siendo el testigo arduo del combate que pregona. Se alimenta con el pan de los anhelos que han visto ultrajado el sosiego, roto el fémur de la paz. Y relame en recuerdos no habidos sabores que no temen el solaz de los mortales. Estás solo. El ojo de tu ejército es la memoria del peligro. Su astucia acecha en artilugios precarios. Apañan de máscaras la falsedad. La voz arrastra cuerpos a una tierra que remonta a origen. Esconde su estancia en matorrales sin orillas que un juncal húmedo distiende. Navega por fuera de la fatiga. Humea el sabor esquivo de las cosas donde macera el amor veraz. Franqueza de maderas que el agua arrojó a esta orilla. El desdén de la muchedumbre se apretuja a tus espaldas. ¿Quién leerá en las
entrañas desnudas de la voz. Hay quienes han elegido vivir sin nombre alguno, entre bullicios de nada. Llevas cobijado en tus manos que tiemblan el respiro de la brisa, como un pabilo que titila sus temores al abrigo de los preludios. Cartas para nadie que han escrito con sus tintas los hijos de la lluvia. La sedición enzarzó su impotencia mediocre. Un océano de falsas ilusiones agita el frenesí vacío, y tus brazos no pueden desgarrar el porvenir ni roturar este presente. Solo resta un abrigo de infortunios, ese coraje que resiste con sus propias migajas. Extiende manos al perfume fugaz de lo que huye, rema en los confines de la distracción, pretende no alejarnos de lo que obsequia belleza en los días insensatos. Con todas sus carencias, el agua fresca baña de bríos la sed que empuja, allí donde este corazón me abreva. Y finalmente, comensal amarrado a esta deriva, perro desnudo. Ladrás esperanza al vaivén por olas encrespadas de mar. Siembran tus ojos la noche entre vestigios de luna que le asoman sombras al mundo. Arrojaste el ancla en las proximidades de esta orilla. Son excesos los fardos del titubeo para empujar tinieblas. Jamás te olvidará mi voz. Todo lo que amaste es bello tras velos de lumbre donde consumen sus aceites los anhelos. No te fijes de amigos que agostan su lealtad en palabras peregrinas. Ni siquiera tu olfato verás distingue precintos de falsedad acuñados en rostros empolvados. Solo el destierro, un arduo quehacer compartido, o el paladar de la adversidad prueban su luz en la fragua de estos hierros. No hay cadenas que aprisionen tu fronda, sendero ciego donde madura un jacal de sueños. Se agrietan imposibles en los bordes de un perfume en ascuas, huyen sus olfatos con alforjas de nubes donde esconden ignorancias. Dioses de orfandad asfixian su aliento oscuro en los labios de la espera. Anuda lenguas la pobreza al yugo de la noche. Avasalla de nada. Arrastra un depara en impericias no sabidas. Por cobardías el corazón se vuelve agrio al triscar sus sueños entre matorrales de ardor. Herida incierta, se le cierran alas que cauterizan con humedades los despuntes por brasero. Impotencia que la miseria inculca. Este perro no entiende el amague de los dioses, su asombro un hastío al desconcierto. Cava oscuridad en las labores del alma, gruñe un coraje, mastica el aroma de la osadía, le hace frente al granizo en desaliento donde sacuden su letargo cielos que huyen el ahora. Como una claridad tu silencio, mira desde abajo, se avellana en tus ojos de matices, hambreas un pan cocido con levaduras del vivir, servido a orillas de cada madrugada. En brumas se camufla solapada la mudez, huele el sucumbir de la destreza. Son desmesuras espesas donde la insensatez anida sus crías. Obsequio de dioses a esta carne pretenciosa para aliento del orgullo. Nada más cruel que el exilio en propia tierra. En transparencias de la tarde le sacan de su hogar y cuelgan su aliento hasta el linde de los días, donde barruntan gallos su saber bajo su palidez
se anidan los empeños, renace el augurio de la sombra. Corazón cobarde, no te engañen los humores del sano juicio. Cada tarde te sentás a la mesa de la inquietud, te ofrecen aún los caldos de la cordura para abonar extravíos. Sos el amigo que jadea espejos del ayer por entresijos de ventura. Acomodas tu andar, tu compostura a la inclemencia del instante. Cruzás los charcos inestables del haber, el trotar ambiguo del deseo, más allá del sinuoso trajinar de los discursos. Sabes tarde que nada obliga a acarrear lo que trasunta de sazón. Pobre perro que soy. Muchas gracias.